Aloha kākou. Uh, eia nō kekahi uh, ʻōmole akeakamai Erlenmeyer. Uh, aia nō kēia poʻi. A laila, aia kēia ʻohe aniani e, e hele ana i loko. ʻEā, uh, aia kekahi ʻano wai polū i loko o kēlā. Okay. Uh, no laila, e, e, e kau ana wau i koʻu mau lima ma, ma kēia wahi. ʻEā, a, a hiki iā ʻoe ke he, ʻike i ka hele ʻana o kēlā wai i, i luna. A, e, pau, ʻeā. Ua lawe wau i koʻu mau lima mai, mai kēia mea nei, a Hiki iā ʻoe ke ʻike i ka iho ʻana o kēlā mau mea, kēlā wai. Oh, so makemake ʻoe e hele hou i luna? Okay, e kau ana wau i koʻu mau lima a puni kēia mea nei. A hiki iā ʻoe ke ʻike koke i ka hele ʻana o kēlā wai i luna. Okay, so mamake ʻoe e hele i lalo? Okay. No ke aha? No ke aha e piʻi nei kēlā wai i luna, a kēia manawa ke, ke iho nei i lalo? Mahalo i ka hoʻolohe ʻana mai.